Listen. This is my dear wife at the check-in counter. She's, checking in. This is the security control at the airport. They're checking hand luggage. Here, the man is checking my dear wife's passport. And here is my dear wife in the departure lounge. This is my wife going through the duty-free shop at the airport. And this is you-know-who going through the departure gate. Conversation. Listen. And here is my dear wife at passport control. This is where we found our suitcase again. This is the red channel. But here is my dear wife going into the green channel. And that, ladies and gentlemen, was our holiday in Spain. Conversation. Listen. There are 4 flights a day from Gatwick to Madrid. The flight takes 1.5 hours and the return fare is £120. So I leave from Gatwick Airport and go to Madrid, then take a connecting flight. That's right, madam. There are 4 connecting flights every day. Good. Thank you very much. I hope you enjoy your holiday, madam. Thank you. Now repeat. There are 4 flights a day from Gatwick to Madrid. The flight takes 1.5 hours. The return fare is £120. And there are 4 connecting flights every day. I hope you enjoy your holiday. Conversation. Listen. Well, there are boats to France every hour, madam, from Dover and Folkestone. It only takes an hour and a half to get to Boulogne or Calais. I'll give you a list of the departure and arrival times and tell you about fares. Then we can make your reservation. Now repeat. There are boats to France every hour. The crossing only takes an hour and a half. A second-class 2-berth cabin costs £9. And the next ferry sails at 8 o'clock. Unit 44. I hope you enjoy your holiday. Leaving England. Mr. Sellers. This is my dear wife at the check-in counter. She's checking in. This is the security control at the airport. They're checking hand luggage. Here the man is checking my dear wife's passport, and here is my dear wife in the departure lounge. This is my wife going to the duty-free shop at the airport, and this is you-know-who going to the departure gate. Who wants to read this again? นี่ก็เป็นภรรยาของผม โอเคจ้าเอาเลยเอาเลย ไปโยนถูกแล้ว This is my dear wife at the check-in.
in counter. She checking in. It is a security control at the airport. They checking hand luggage. Here the man is checking my dear wife's passport. And here is my dear wife in the departure lounge. This is my wife going to the duty-free shop at the airport. And this is you know who going to the departure gate. Do you have question here? They want repeat. Repeat. ยังงงกับมัน นี่ภาษาไทย ภาษาไทยนี่ก็เป็นระยะของผมที่เขาต้องตรวจตัวกำลังให้เจ้าหน้าที่ตรวจตัวอยู่นี่คือด่านตรวจรักษาความปลอดภัยที่สนามบินเจ้าหน้าที่กำลังตรวจกระเป๋าถือนี่ก็เป็นตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบหนังสือเดินทางของภรรยาของอยู่ในตอนนี้ภรรยาของผมอยู่ที่ห้องพักผู้โดยสารขาออกแล้วเธอกำลังเดินผ่านร้านขายของปลอดภาษีที่สนามบินและนี่คุณก็รู้ว่าใครกำลังเดินที่กำลังผ่านประตูทางออกไปใคร Arriving back in England. And here is my dear wife at passport control. This is where we found our suitcase again. This is the red channel. But here is my dear wife going into the green channel. And that, ladies and gentlemen, was our holiday in Spain. So, you have a question here. We have Chanel, and you know Chanel, right? Perfume, Chanel or bag, it's a brand. Who wants to read this again? And here is my dear wife at passport control. This is where we found our suitcase again. This is the red channel, but here is my dear wife going to the green channel. And that, ladies and gentlemen, was our holiday in Spain. และนี่ก็เป็นภรรยาของผมที่กำลังอะไรเนี่ยของผมที่ด่านตรวจหนังสือเดินทางที่ตรงนี้เราพบกับกระเป๋าเสื้อผ้าของเราอีกครั้งและที่เห็นนี่ก็เป็นช่องสีแดงสำหรับของเสียภาษีแต่ภรรยาผมกำลังผ่านไปช่องสีเขียวท่านทั้งหลายและนั่นก็เป็นการเที่ยววันหยุดของเราที่สเปนมันจะมาบรรยายทำไมเนี่ยใครรู้อยากรู้ไหม Words and phrases. We checked in at the airport. คุณต้องไปรับการตรวจที่สนามบิน You checked in your luggage. คุณนำกระเป๋าเดินทางไปรับการตรวจ The police checked your hand luggage. ตำรวจตรวจกระเป๋าถือของคุณ The immigration officer checks your passport. เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองตรวจหนังสือเดินทางของคุณสุดท้าย When you arrive at the airport, first you have to เช็คอิน Buy ticket. กลับมาจากการเดินทางแล้วจะตั๋วไปไหน first you have to Walk counter. ต้องไปที่ตรวจคนเข้าเมืองก่อน ไปเลยต้องลงเครื่องนะ นี่แหละคือโกทูไปอันมานานใช่ไหม then you have to ทีกระทิชชู่ ฟองช็อป หยิบทิชชู่ก่อน if you have nothing to do, you go to duty You free. go to toilet again
we have here conversation. Who wants to read woman? So I will form. There are 4 flights a day from Gatwick to Madrid. The flights take 1.5 hours, and the return fare is £120. So I will form get airport and go to Madrid. Madrid. Then take a connecting flight. That's right, madam. There are 4 connecting flights every day. Good. Thank you very much. I hope you enjoy your holiday, madam. Thank you. Yeah. ตอนนี้ติดลอง Here, read it again. There are 4 flights a day for Melbourne to Madrid. The flight take 1.5 hours, and the return flight is 120 pounds. So I leave from Gatwick Airport and go to Madrid. Then take a connecting flight. That's right, madam. There are 4 connecting flights every day. Oh, thank you very much. I hope you enjoy your holiday, madam. Thank you. Thank you. อย่างนั้นเก๋ ทางเรามีเที่ยวบินจากแกตวิกไปแมดริด4 เที่ยวต่อวันครับ ซึ่งใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมงครึ่งแต่ค่าโดยสารไปกลับก็120 ปอนด์ครับ ๆนี่หมายความว่าฉันออกจากสนามบินแกตวิกแล้วไปมาดริดก่อนแล้วค่อยต่อเที่ยวบินอีกทีงั้นหรือ ถูกแล้วครับ คุณต้องไปต่อเที่ยวบินที่นั่นซึ่งมีทุกวันวันละ 4 เที่ยว ดีจริง ขอบคุณมากค่ะ หวังว่าคุณคงเที่ยวสนุกนะครับ ขอบคุณ How can I fly to? ฉันจะบินไปได้อย่างไร How many flights are there? มีเที่ยวบินกี่เที่ยว When do flights for leave? เครื่องที่ไปออกเวลากี่โมง When do flights from arrive? เครื่องที่มาถึงกี่โมง When do flights from arrive? How much does it cost? ตั๋วราคาเท่าไหร่ What's the return fare? ค่าโดยสารไปกลับราคาเท่าไหร่ How long does it take? ใช้เวลาบินเท่าไหร่ Do I have to take a connecting flight? ฉันต้องไปต่อเครื่องไหม You can fly from. คุณสามารถบินไปจากได้ There are 4 flights a week. มีเที่ยวบิน 4 เที่ยวต่อสัปดาห์ Planes leave at. เครื่องออกเวลา Planes arrive at. เครื่องเข้าเวลา It costs. ตั๋วราคา The return fare is £120. ค่าโดยสารไปกลับราคา120 ปอนด์ The flight takes 1.5 hours. ใช้เวลาบิน1 ชั่วโมงครึ่ง There's a connecting flight at. ต้องไปต่อเครื่องที่ We have a question here. Repeat. There are 4 flights a day from Gatwick to Madrid. We have a flight a day from Gatwick to Madrid. ไม่นานแล้วดีเลย The flight takes 1.5 hours. The return fare is £120.
And there are 4 connecting flights every day. And we have 4 connecting flights every day. I hope you enjoy your holiday. I hope you enjoy your holiday. Conversation. Assistant. Well, there are boats to France every hour, madam. From Dover and Folkestone, it only takes an hour and a half to get to Boulogne or Calais. I'll give you a list of the departure and arrive time and tell you about fare. Then we can make your reservation. Who wants to read this again? No one. Now, Long. who wants to volunteer? Well, จบ อะไรนะ ป้าคนนี้ งั้นอ่านเองเลย เว้ย พี่เองจะอ่านใช่ไหมอันนี้ อันไหน นี่ Well they are both two friends ป้า every only โอ้โห every hour madam okay good เอาดูเลยดูเลยปอม from lower and from zone it only take an hour and a half to get up โอ้โหพี่ to be a บูโลน Boulogne and อ๋อ อ่านว่าอะไรอ่ะเรียน อันนี้ คาราเมล มากมีภาษาไทยเลย อ๋อ Oh yeah I will get your list of the departure and arrival time and tell you about the แปล fare then we come แขนนั่งขอเรียนจบแล้วนั่งรถเปิดรองอ่ะreservation คลิปนี้เราเอาให้ลองฟังไม่ได้ ลองผ่านนั่งมือเงี้ย คิดเลยใช่ไหม มีเรือไปฝรั่งเศสทุกชั่วโมงครับเรือออกจากโดเวอร์และโซนซึ่งใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมงครึ่งก็ไปถึงบูโดนหรือหาได้ผมจะให้ตารางเวลาเข้าออกให้คุณออกจากค่าโดยสารจะทำเสร็จแล้วเราจะไปทำการจองให้คุณได้ครับ ถ้าเป็นคนขายพวกอย่างนี้นะ Words and phrases. It only takes an hour and a half to get to Boulogne. Repeat. There are boats to France every hour. The crossing only takes an hour and a half. A second class 2-berth cabin costs £9. And the next ferry sails at 8 o'clock.
เดี๋ยวฝากไว้ค่ะ Which town in England can I live from? I don't know. Words and phrases. So, this one. No. Words and phrases. To check in. รับการตรวจ Check in counter. เคาน์เตอร์ตรวจตั๋ว Departure gate. ประตูทางออก Departure lounge. ห้องพักผู้โดยสารขาออก Duty free shop. ร้านขายของปลอดภาษี Hand luggage. ตอนเดินทางแบบถือ Passport control. ด่านหนังสือเดินทาง Security control. ด่านตรวจรักษาความปลอดภัย You know who. ผมก็รู้ว่าหลายโวอเตอร์มอร์Baggage claim area. บริเวณที่เราบอกเดินทางคือ To declare. แจ้ง Green channel. ช่องสีเขียว To check. ค้างด้วย Check in desk. โต๊ะตู้กระเป๋า Customs. ศูนย์รับการก่อน Have you anything to declare? คุณมีของเสียภาษีหรือเปล่า To wait. ถ้านั้นน่ะ Connecting flight. ต่อเครื่อง To enjoy. สนาม I hope you enjoy. หวังว่าคุณคงสนุก Return fare. ว่าโดยสารไปกลับ Arrival time. เวลาถึง Boat. เรือ Departure time. เวลาออก List. รายชื่อรายการ To make a reservation. จอง Berth. เตียงนอน Cabin. ห้องเคบิน Crossing. ห้องที่อยู่ใต้หรือข้าง Ferry. เรือข้ามฟาก To sail. เล่นเรือ Voyage. การเดินทาง To bird cabin. ห้องเคบินของเตียง Do you have question here? ต้องแปลว่าสุนัขข้อมูลเลยก็แปลว่าเมนูสุนัข เป็นเคบินมันคืออะไร ไอ้เนี่ยที่อยู่ใต้เรือห้องใต้เรือถ้าเป็นเรือยอชต์ Maybe เช็คอินห้องเดียว Maybe we and there's other word for this. คุณใช้แบบบ้านไม้แบบพวกกระท่อมอะ We เค say บินอินเดอะวูดเคยดูไหมเป็นกระท่อมคือการเดินทางที่ so it's still a cabin. แต่ละก็คือใช้ขนมนี่มันคือการเดินทางก็เลยครับ Are you familiar with voyage, right? Bon voyage. Bon voyage. มองโวยะอีกมีนแฮปปะกูทริปคือขอให้เดินทางในสวัสดิภาพที่แปลกต่างของประเทศ รอยต่ออำเภอรอยต่อเรื่องนี้นะ ขอให้เดินทางในสวัสดิภาพ คัสตอม Are you familiar with customs? คัสตอมเมนู it means สุลกากรคุณ what the fuck คัสตอม And also here way เราเข้าใจว่ามันคือการทำเองมาหรอก saying like เข้าใจวันนี้ kilo per kilo. So way คิดว่าอะไร you don't have yes okay.
So also in airplane, there's also a cabin, and also in a boat. ก็ห้องที่แอร์เขาเข้าไปเตรียมของ So sometimes they call it boat. It depends on the large, or it depends what's the boat going to, like passenger boat or like a luxury boat like cruise ship. So you can just stay there for pleasure. ชิปคือที่มีไม้เออชิปก็เรือใบใช่ปะจะไม่ได้นะข้อเป็นต่างอยู่ชิปกับโบ๊ทอะโบ๊ทคือเรือแดงๆชิปคือเรือตัวใหญ่ถ้าหายอะว้าหาไม่เจอมันจะเป็นชิป อะไรพี่ Let's continue. เป็นแนวขยายอาหารที่เองจบเลยวันนี้หนึ่งปี ทางเนื้อทางอากาศ เรียกแบบเขาเลยเขา First, you go to passport control. When you arrive, go to the check-in desk. อ่าจบแล้วจบเซฟ คาดการณ์บริการทางอากาศในแง่ของจำนวนเที่ยวบินระยะทาง ยังไงงุ้มงำอยู่นั่นแหละเอาไงเนี่ย เที่ยวบิน There are 4 flights a day from Gatwick to Madrid. ระยะเวลาการเดินทางเป็นเทศเลย The flight takes 1.5 hours. ใครมีสาม The return fare is £120. การของเที่ยวบิน There are 4 connecting flights. การเดินทางฟ้า There are boats to France every hour. The crossing takes an hour and a half. The next ferry sails at 8 o'clock. โนเวชั่น So, in Germany, are you familiar, like, this word, like, o'clock? So, in Germany, they use clock only, 8 o'clock. When they talk to English, but they are German, so it's different. They have different language, but when they talk to English, they only use clock. ที่มันรับได้แค่แค่ And also, like this one, when we read it, 120 pounds, but they will say like 120. So it's like it's more easy to learn English from the real English, UK, not the American English. Because when they read this, it's like they follow the pronunciation. Like again, in America, they pronounce it as again. So they have their different what do we call this? I forget. ดูในเน็ตเนาะสปีดเข้าใจสำเนียงไหนสำเนียงอเมริกาได้กว่า